Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Иахьа Аԥсны абираҟ амш азгәарҭоит. Абираҟ амш, ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рымҩа ианысыз Аԥсны жәлар рзы аҭоурыхтә ҵак ду змоу рыцхәуп. 1992 шықәса ԥхынгәымза 23 рзы Аԥсны азы иҟалеит акырӡа зҵазкуаз аҭоурыхтә хҭыс. Владислав Арӡынба напхгара ззиуаз Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет аҳәынҭқарратә символқәа рзы азакәан аднакылеит. Убри инақәыршәаны аԥсуа ҳәынҭқарра асимволқәа аҳәынҭқарратә герби аҳәынҭқарратә бираҟи шьақәырӷәӷәан. Дара авторс дрыман асахьаҭыхҩы, Леон иорден занашьоу Валери Гамгиа. Усҟан уи ашықәс азы 4000-ҩыла Аԥсны инхоз аԥсуаа, аурысқәа, аерманцәа, абырзенқәа уҳәа рхы аладырхәт ареспубликатә стадион аҟны имҩаԥысыз амитинг. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ршьамхы арсны ҭоуба руан абираҟ амҵан. Аидысларақәа раан иҭахоз афырхацәа аҵыхәтәантәи рымҩахь инаскьаргон абираҟ рықәыршәны. 1993 шықәса рзы аиааира аҽны Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәааҿ ихшьын аҳәынҭқарратә бираҟ. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иусԥҟа инақәыршәаны, 2007 шықәса раахыс рашәарамза 23 аҳәынҭқарратә символ абираҟ иамшны иԥхьаӡоуп. Аԥсны абираҟ иаҳнарбоит аԥсуа милаҭ рҳәынҭқарра арҿиара аетап хадақәа. Анапсыргәыҵа иану аеҵәақәа идыршаҳаҭуеит Аԥсны аҭоурыхтә областқәа быжьба: Асаӡ, Бзыԥ, Гәымаа, Абжьыуаа, Самырзаҟан, Дал, Ҵабал, Ԥсҳәы, Аибга. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш азгәарҭоит аԥшьаша ԥхынгәымза 23 рзы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ари арыцхә аҳаҭыраз аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥгаз аусмҩаԥгатәқәа ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Аусмҩаԥгатә иалахәыз атәыла ауааԥсыра рхы-рҿқәа ирнубаалон агәалаҟазаара бзиа. Дара еилыркаауеит ари арыцхә аҵаки аҭоурыхи. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарра абираҟ ԥшӡа ишәыршәыруа иахагылоу иамшуп. Абри амш зегьы ишәыдысныҳәалоит, хәыҷгьы, дугьы, ԥҳәысгьы, хаҵагьы. Азқьышықәсақәа ишәыршәыруа ҳаԥсадгьыл иахагылазааит абри абираҟ, шьала икәабоу аԥсуа бираҟ. Иахьа аԥсуа бираҟ иамшуп, аԥсуа жәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп. Еснагь абас амра лашо, агәырӷьара, агәалаҟазаара бзиара еснагь ирымазааит. Иахьатәи амш аԥсуа бираҟ иазкуп. Аԥсуа жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит. Анаҩс аныҳәа иадҵан Аԥсны ҳнықалақь Аҟәа амҩадуқәа амузыкатә аппаратура зықәгылоу амашьына нысрала. Абыржәы ҳзықәтәоу амашьына, ҳтәылауаа аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵаразы, шьыжьы инаркны, аколонкақәа ақәыргыланы, аԥсуа шәақәа рҳәо, аԥсуа бираҟ ахаԥырԥыруа ақалақь иалсуеит. Ари аҩыза агәҭакы амҩаԥгара рылшеит сынтәа раԥхьаӡа акәны. Уи еиҿыркааит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки акультура аминистрреи, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси, Аҟәа ақалақь аҿари аспорти русқәа рзы аилаки рыцхыраарала. Абас еиԥш иҟоу акциа иалахәыз агәахәара рнаҭеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш иазку аныҳәа амҩаԥгаразы Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы иаӡбеит рхы иадырхәарц амашьына аԥсуа ашәақәа азырҳәо. Абри еиԥш агәҭакы анагӡаразы ҳара иҳацхрааит амобалтә компаниа Агвафон. Амашьына ҳхы иаҳархәоит ауаажәлар ргәалаҟазаара ашьҭыхразы. Абираҟ амш азгәаҭара аҵакы еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит, иаднаԥхьалоит ауаа рацәа. Ҳтәылаҿы аҵакы змоу ахҭысқәа зегь рымҩаԥгараҿы аԥсуа бираҟ ахатә ҭыԥ амоуп, уи ҳажәлар ԥхьаҟа иагоит, изнысыз аҭоурыхтә мҩа ргәаланаршәоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьыбжьышьҭахь аныҳәа иацҵан Аҟәа ақалақь аԥшаҳәаҿы. Уи рхы аладырхәырц рылшон агәаҳәара змаз зегьы. Аныҳәа аҩбатәи ахәҭа амҩаԥысшьа ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Иахьа Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауаа рацәоуп. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы минуҭқәак рыла иалагоит афакелтә ныҟәара. Ара иныҟәыргараны иҟоуп иахьатәи аныҳәа символ хада 20 метра иҟоу аԥсуа бираҟ. Ҩышықәса адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахьӡала ари аныҳәа мҩаԥаҳгон сынтәа. аҿари аспорти рзыҳәан аҳәынҭқарратә хеилаки ҳареи ҳнапқәа еибаркны еиҿаҳкааит. Хымԥада, ари аныҳәа даара аҵакы змоу ныҳәоуп. Аидеологиагьы ацуп, аҿар рааӡарагьы ацуп. Ҳара зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп абри абираҟ иахьҳамоу иахьа. Иҭахақәаз ҳаиҳабацәа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ишәыршәыро иахьа, иахьахагылоу иҭабуп ҳәа раҳҳәатәуп аибашьраан иҭахақәаз ҳаиҳабацәа. Дара рыбзоурала ҳара иахьа абри аныҳәа имҩаԥаҳгарц алшарақәа ҳамоуп. Иахьа игәырӷьамшуп. Ара апрограмма даара иҭбааны иҳамоуп, ахәыҷқәа рзыҳәан иҟоуп аҟәша, адуцәагьы рзыҳәан иҟоуп аҟәша. Ҳгәы иаанагоит, иахьа абра имҩахыҵуа зегьы даара ибзиаӡаны раамҭа мҩаԥыргоит ҳәа. Уи адагьы ҽазнык иаҵшьны исҳәар исҭахуп, абираҟ уи нас иара аҳәынҭқарратә символуп, уи адагьы нас изҳауа абиԥарақәа абри иҳамоу атрадициақәа, иҳамоу аҳәынҭқарратә дырра, убри иасимволуп, насгьы изызҳауа абиԥарақәа аидеологиа иацуп. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абираҟ амш иазкны аԥшаҳәаҿы имҩаԥысыз аныҳәа аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит Амш еиқәшара уаҵәтәи аҭыжьымҭаҿы. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи, Очамчыра араион анапхгареи ауаажәлари ашәҭқәа шьҭарҵеит абираҟ автор, Леон иорден занашьоу асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа иҳаҭгәынаҿы. Ажәабжь ациҵоит Алиас Корсаиа. Есышықәса абираҟ амш ҳҳәынҭқарраҿы инарҭбааны иазгәарҭоит. Ҳтәыла иқәынхо зегьы ибзианы ирдыруеит аԥсуа бираҟи агерби агимни ҳмилаҭ рзы ирымоу аҵакы. Абираҟ иамоуп ашәышықәсқәа иргәылсуа аҭоурых, иара аԥҵара ҳмилаҭ иргахьоу аиааира дуқәа иреиуоуп. Аҳәынҭқарратә символика автор Валери Гамгиа илшеит абираҟ аҭагӡара аԥсуаа жәытәнатә инаркны ҳаамҭа аҟынӡа рҭоурых. Дарбанзаалак ауаҩытәыҩса адунеи ишанықәырҵаз, дзықәырҵаз аус бзиақәа еиҿикааларц ауп. Ианаҭахха, ижәлар, иԥсадгьыл, иҭоурых аиқәырхара убри ихы ахҭниҵазароуп. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, абас еиԥш зыжәлар рҿы зхаҭа, иԥсы шҭаз, збаҟа ҟазҵаз дреиуоуп Валери Гамгиа. Адунеи аҿы иҟоу абираҟқәа рыбжьара ҳбираҟ зегь раасҭа иԥшӡоу 10 ирхыԥхьаӡалоуп. Иара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира иасимволуп. Абираҟ иамҵахырхәаны еибашьра ицон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Иахьа абираҟ автор Валери Гамгиа иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Очамчыра араион анапхгара, ауаажәларра. Иахьа ҳзы акыр зҵазкуа мшуп, аԥсуаа жәлар ирыдысныҳәаларц сҭахуп Аԥсны абираҟ амш. Ари акыр зҵазкуа хҭысуп. Ҳбираҟ шьала икәабо, ҳаҷкәынцәа ршьала икәабо, ашәышықәсқәа ирҭагӡаны, ҳажәлар зызхьаауаз, изызхәыцуаз ахьыԥшымра, азаагара аныҟала, абираҟ иаҳхагылоу иахьа ҳсимвол, уи гәалашәага дууп. Сгәы иаанагоит, аԥеиԥш ду ҳамоуп ҳҳәынҭқарра. Иахьеиԥш абас аҿар аҵагыланы ҳҭоурых пату ақәырҵар, аҳәынҭқарра иҵегьы аизҳара, аманшәалара амҩа иқәлап ҳәа сгәы иаанагоит. Валери Гамгиа дызлиааз Кәтол ақыҭа аҭоурых беиа змоу қыҭоуп. Иара иалиаахьеит Аԥсни анҭыҵи еицырдыруа ауаа. Кәтолаа гәадурала ихцәажәоит урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоу ҳҳәынҭқарратә символика автор Валери Гамгиа. Валери Гамгиа дыҟан, дыҟоуп. Ари нахысгьы дҟалоит наӡаӡа ҳАԥсны иҟанаҵы, ҳҿар ирызҳауанаҵы. Иахьа анышә дахьамадоу, дахьиз, дахьааӡаз, иашҭа, иқыҭа гәакьа, абра анышә дамадоуп. Иахьа дызгәалашәа, нас, иахьа абираҟ амш, абри иара автор игәалашәара ҳәа, иара анышә дахьамадоу иааины иҟоу, ари нахысгьы абзиарақәа рзын шәымҩахыҵлааит. Игәалашәара есымша ҳгәаҿы инхалааит, изызҳауа аҿар дырхамышҭааит. Абираҟ акәзар, иара ҳаракыра аҟынтәи ирхашәыршәыруеит еснагь згәыӷрақәа адызҳәалоз, зхьыԥшымра хақәиҭу аԥсуа жәлар. Алиас Корсаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш рыдиныҳәалеит. Адныҳәалараҟны ҷыдала иҳәоуп. Ҳаҭыр ду зқәу Аԥсны жәлар! Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥсадгьыл азгәдуреи агәышьҭыхреи зцу аныҳәа, Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Аԥсны жәлар ҳзы игәазырҳагоу аҳәынҭқарратә дыргақәа еихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра иақәлоуп. Жәлар рԥыза Владислав Арӡынба инапхгарала Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет 1992 шықәса аԥхынгәымза 23 рзы ишьақәнарӷәӷәеит еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, апатриот Валери Гамгиа иаԥиҵаз аескизқәа рыла аҳәынҭқарратә бираҟи агерби. Аџьынџьтәылатәи еибашьраан Аԥсны ахьчаҩцәа ҳбираҟ ԥшӡа ианықәны ахақәиҭраз ажәыларахь ицон. Уи аиааира иасимволуп. Ҳҳәынҭқарратә бираҟ дыргас ирымоуп ҳажәлар рықәҿиарақәа. Агәра ганы сыҟоуп, ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ иақәнаго аҭыԥ шылнахуа азы жәларбжьаратәи аиҿкаара дуқәа рҟны. Нагӡара ақәзааит ҳаԥсадгьыл Аԥсны, наунагӡа ихашәыршәырлааит иԥшьоу аԥсуа бираҟ. Шьарда аамҭа Аԥсынра. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Уажә егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистрра даҭааит. Имҩаԥысит аминистрра анапхгареи иареи реиԥылара. Аԥсны ахада арбџьармчқәа рҭагылазаашьазы анапхгаҩцәа иҟарҵаз ажәахәқәа дырзыӡырҩит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Мирно! Товарищ главнокомандующий вооружёнными силами, личный состав Министерства обороны занимается по распорядку дня. Министр обороны генерал-полковник Арсен. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистрра ашҟа инеира ҵакыс иаман аруаа рҭагылазаашьа зеиԥшроу еилкааны алкаақәа рыҟаҵара. Дырзыӡырҩит аминистр ихаҭыԥуааи аусбарҭақәа реиҳабацәеи ражәахәқәа. Аԥсны Ахада иахьа убасгьы даҭааит атәыла арбџьармчқәа рмузеи. Араҟа иубоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых. Иара убасгьы еизгоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Аԥснынтәи иалахәыз рфотосахьақәеи рҭоурыхи. Аслан Бжьаниа адокументқәеи афотосахьақәеи, иара убасгьы араҟа еизго аибашьра аантәи абџьар хкқәеи дрыхәаԥшит. Амузеи аҿы иҟоуп аҭааҩцәа ргәаанагарақәа знырҵо ашәҟәы. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа аԥсышәала ари ашәҟәы ианиҵеит абас. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит амузеи аиҿкаара аҟны аџьабаа збаз зегьы, иҟалааит аҭынчра, иҟалааит аизҳареи аҿиареи Аԥсны жәлар рзы. Ҳаҭырла, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Атәыла ахада иахьа убасгьы даҭааит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа. Товарищ главнокомандующий Вооружёнными силами Республики Абхазия, личный состав Сухумского высшего общевойскового командного училища занимается в соответствии распорядка дня. Исполняющий обязанности начальника училища майор Нинуа. День добрый. Ари аҵараиурҭа аҟны аҵара рҵоит аруаҩ изанааҭ ылзхыз аҿар. Атәыла ахада дрыҩналан ибеит акурсантцәа аҵара ахьырҵо, иара убасгьы рыԥсы ахьыршьо. Еиликаауан аҵараиурҭа аматериал-техникатә база аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Атәылахьчара аминистрраҿы иҟоуп арҵаратә центр. Аԥсны Ахада ари ацентр даҭааит. Ацентр аҿы акурсқәа ирыхрыжьуеит ҿыц арра маҵзура ашҟа инарԥхьаз аҿар. Араҟа аҽазыҟаҵарақәа зхызгаз роуп арратә ҭоуба ашьҭаҵара азин змоу. Аԥсны Ахада аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥысуа аклассқәа дрыҩналан ибеит, еиликаауан аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара апрограмма ашьақәгылашьа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа убасгьы даҭааит атәылахьчара аминистрраҿы иҟоу акоменданттә рота. Араҟагьы аофицарцәеи асолдаҭцәеи арратә ԥҟарақәа инарықәыршәаны рырратә уалԥшьақәа нарыгӡоит. Аруаа рзы акраҵанакуеит ркрыфара аиҿкаашьа. Аԥсны Ахада даҭааит атәылахьчара аминистрраҿы иҟоу арратә крыфарҭа. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа иҳәеит, уажәгьы ҳаԥхьаҟагьы арбџьармчқәа рырӷәӷәара азҵаара азҿлымҳара ҷыда шазыҟарҵо. Аҳәынҭқарра ахьчара имариаӡам, уи ихадоу зҵаароуп, ҳәара аҭахума, ҳалшара ҳамч ахьынаӡо ҳацхраауеит. Иақәнагоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иаарлас, иаарлас Аԥсны аҳәынҭқарра абрахь дааилар, иҟоу аҭагылазаашьа идыруарц азыҳәан, избан акәзар, ҳауаажәлар роуп ара аџьабаа збо, убарҭ рҭагылазаашьа бзианы иаҳдыруазароуп. Ара ҳрыхцәажәеит апланқәа, атәылахьчара апланқәа ирымоу, ҳахцәажәеит азҵаара аурыс-ир рхаҭарнаки ҳара ҳари рхаҭарнак аус шеицыруран ишыҟоу, урҭ рыбжьара аилибакаара иҵегь еиӷьырц азыҳәан иҟаҵатәқәоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Усутә визитла Аԥсны иаҭааз Урыстәыла атәылахьчара аминистрра аделегациа Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭеи Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭеи рышҟа инеит аконсультациатә методикатә цхыраара аҟаҵаразы. Абри азы адырра ҟанаҵоит агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Атәыла амедицинатә усбарҭақәа рҭаара ашьҭахь, аделегациа ахаҭарнакцәа алахәын агәабзиарахьчара аминистрраҿы имҩаԥысыз аилацәажәара. Анаҩс Урыстәылатәи аҳақьымцәа идикылеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Акоронавирустә инфекциа атәыла аламырҵәаразы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала иалагало аԥкрақәа рыҿҳәара иахьацырҵаз иақәшаҳаҭуп ауаажәларратә палата. Абри атәы аҳәоит уи амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычԥҳа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала иналышьҭыз ашәҟәаҿы. Атәыла аҩныҵҟа апандемиа аламырҵәаразы Аԥсны анапхгара ианаамҭаз ишахәҭаз еиԥш аусмҩаԥгатәқәа рыдыркылеит ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дҟаҵоуп Беслан Кәыбраа. Иахьа Беслан Кәыбрааи аилак аусзуҩцәеи реиԥылара мҩаԥысит. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа аколлектив рҿаԥхьа иазгәеиҭеит Беслан Кәыбраа напхгаҩык иаҳасабала имоу аԥышәа араҟа ахархәара бзиа шаиуа. Беслан Кәыбраа изыҟаҵаз агәрагаразы иҭабуп ҳәа реиҳәеит, аԥхьаҟагьы аколлективи иареи ҳәоу еиқәшәала русура ишацырҵо азгәеиҭеит. Беслан Кәыбраа уажәаԥхьагьы аҳәынҭқарратә усқәа рҿы анапхгараҭаратә ҭыԥқәа ааникылахьеит. Ашәахтә маҵзура анапхгаҩыс, аекономика министрс, афинансқәа рминистрс дыҟан. Ҳәарада, аусқәа дуқәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп, уи аусқәагьы нагӡатәуп, аусқәа назыгӡо ажәлар роуп, абас анаплакқәа рҟны иҟоу аколлектив иалахәу роуп. Агәыӷра сымоуп ҳҳәоу шеиқәшәо, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аҭакԥхықәра убри ҳазныҟәоит, ҳаманшәалахап ҳәа агәаанагара сымоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала, атәыла ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ Беслан Кәыҵниа имаҵзураҿынтә ихы дақәиҭтәны, аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭа ҩнқәа русбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп. Беслан Константин-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет далгахьеит, занааҭла дзиндырҩуп. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы изанааҭ ала амаҵурақәа ааникылахьеит. Аиустициа аҳәынҭқарратә абжьгаҩ ахԥатәи акласс имоуп. Аминистрцәа реилазаара адҵаҟаҵарала Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра аиҳабыс дҟаҵоуп Адамыр Багаҭелиа. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит адипломат Владимир Аҩӡба. Уи абзиараз ҳәа иарҳәон аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩцәа, аус ицзухьаз иуацәа, иҭынхацәа. Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба даараӡа иҵаулаз аԥсуара азыҳәа, ауаҩра азыҳәа дыхәрабӷьыцны дыҟан. Иара ибиографиа инысамҩа уананаԥшыло иубаратәы иҟоуп абри ауаҩ абриаҟара иҭбааз аҳәынҭқарра азыҳәа аусқәа злаилшазеи ҳәа. Ажурналистикаҿы, апублицистикаҿы, актиорра, арҵаҩра, адипломатра, аҭҵаарадырра, абарҭ зегьы рҟны иара даӡәыкны иҟаиҵоз, ииҳәоз, ииуаз аус аҿы даараӡа дҳаракны, аполитикаҿы акәзаргьы ишьҭаниҵеит. Бармышьтәи акалмаҳа ааӡарҭатә нхамҩа «Аалыҵ» Аҟәа ақалақь аџьармыкьа хадаҿы ицәыргоуп. Аҭирахь инагоуп зыԥсы ҭоу аԥсыӡ хкқәа хԥа: акалмаҳа, карп, иара убас амур шкәакәа ҳәа изышьҭоу. Аԥсыӡ ааӡарҭатә нхамҩа аиҳабы Ражден Агрба иажәақәа рыла, есԥсшьаша аџьармыкьаҿы зыԥсы ҭоу аԥсыӡ цәырыргалоит. Хьаԥшьаша аҽны аԥсыӡ афара ҳәа иԥхьаӡоу, ҳаргьы ҳхадкыланы бзиарак ҟаҳҵап ҳәа ҳауаажәлар рҿы аԥсыӡ иҳааӡаз ҳаман Аҟәа иааҳгеит. Кьылак аԥсыӡ, форель 400 ибжакеит. Иара изыҟац иҟоуп. Карп, амур, уигьы ахә изыҟоу 100 ибжаки ҳәа, абас иаҳҭип ҳәа. Ԥхынгәы 23 рзы имҩаԥысит «Хәыҷы-ҷа дҳарцәажәап» захьӡу арҵагатә еиқәыршәа аӡыргара. Уи аус адырулеит аԥышәа змоу арҵаҩцәа Гәылнара Ԥачалиаԥҳаи Џьаҳани Аҩӡԥҳаи. Аӡыргара иалахәын Аҟәа ақалақь ашкол хәыҷқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟынтәи аспециалистцәа. Иара убас уи даҭааит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сааит. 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 Абас зегьы, зегьы дсырҳәоит. Аԥсуа бызшәа тәым бызшәак аҳасабала арҵара алыршаразы, хәыҷы-ҷа дҳарцәажәап аҿы аԥыжәара рыҭоуп адунеи аҟны рхы иадырхәо еиуеиԥшым аметодикақәеи аиқәыршәаҩцәа рхатә ԥышәеи. Дара иазгәарҭоит ахәыҷы абызшәеи рҵара анхадара шалоу, уи агәыбылреи кыртә еиԥш аҟаҵара. Абри шәнапаҿы ишәку ацхыраагӡа, убраҟа ахәыҷы идаҳгало ажәақәа зегьы зынӡа издырӡом. Иара абызшәа зынӡа иззымдыруа иоуп. Уи доурысыз, даԥсуаз, дерманыз, усзаалакгьы. Аха убри абызшәа еиликаарц азыҳәан раԥхьа даҽа бызшәак алагаланы салагаӡом ацәажәара. Уи абызшәа жестла исырбоит. Абри раԥхьаӡа ҳбызшәаҿ иара ианалагаз еиԥш, мимикала исырбоит. Зны исҳәаз ажәа изеилымкаазшәа збар, даҽакала, даҽа методк цәырызгоит. Уаҟа иалоуп ахәмаррақәа, уаҟа иалоуп акьанџьақәа, ахәыҷқәа бзиа ирбо. Хәыҷы-ҷа дҳарцәажәап ари арҵага шәҟәы, аусугатә тетрад, ақьаад ҽыҭқәа уҳәа рыла ишьақәгылоу рҵагатә комплектуп, уи иацуп адискгьы. Шәхала ишәҳәа. Сааит, узбоит, бызбоит, сааит, узбоит, узбоит. Арҵаҩцәа-практикцәа Гәылнара Ԥачлиаԥҳаи Џьиханиа Ҩӡԥҳаи еиқәдыршәаз арҵагатә комплект аԥсшәа здырҵо рыԥсихологиеи ражәаҳәеи иашьклаԥшуеижьҭеи акыр шықәса шыҵуа аныԥшуеит. Аԥсуа бызшәа даҽа бызшәатә системак ишатәу азгәаҭаны, арҵара апроцесс иалагалоуп ҟаҵарбала. Уи ажәаҳәа хәҭа еиҳа ибеиоуп формала ахьӡқәа раасҭа ҳәа иԥхьаӡаны. Иаҳҳәап, иусҭоит ашәҟәы, ашәҟәы усҭоит ҳәа акәымкәа, арҵагатә еиқәыршәа аӡыргара иалахәыз аспециалистцәа ргәаанагарақәа ҳарҳәеит. 17 шықәса аус адулан ҳәа ҳалҳәеит автор. Даара ибзиоуп, иаҳгәаԥхеит ҳара, иҳазналгеит иахьа урок ҳасабала. Ҳхәыҷқәа ирыдыркылап ҳәа сгәы иаанагоит. Ари иаҳа ахәыҷбаҳчақәа рхы иадырхәоит, ашколқәа раасҭа. Ашкол ауп, мамзаргьы аурыс школқәа ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа школ аҿы инеиуа ахәыҷы сааит, унеит, сара, уара идырроуп, ҳәарада. Ахәыҷбаҳчаҿы ари зегьы-зегьы ахәыҷқәа идырҵаны ашкол иазыхианы инаҳашьҭроуп. Метод бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳа ахәыҷқәа рыхәмарны абызшәа рызнагара алҵшәа иуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа дырҵаразы еиқәыршәоу акомплект апрактикаҿы алҵшәақәа зеиԥшрахо агәаҭара ҳазыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Исгәаԥхеит ус, раԥхьатәи ԥышәа ҳбеит, ахәыҷқәа реиԥш иҳадыргалеит убри аҩыза аметодика ҿыц. Ҭабуп ҳәа расҳәоит изкьыԥхьыз, ацхыраара азҭаз, иҳадызгалаз. Даараӡа ус бзиоуп, са садгылоит, ҳара ҳадгылоит, министрра ирҭахуп убри аҩыза аус аларҵәаразы, ахәыҷбаҳчақәа рҿы иалагарц азы. Убри азы са аҳәара ҟасҵеит, иалшозар, иааиуа амчыбжь азы иҟаҳҵарц иаарту асеминар ахәыҷқәа рзы, иаҳбарц аус шауа. Арҵагатә еиқәыршәа 2300 шықәса раахыс аус адулара мҩаԥысуан. Ашәҟәы ҭыжьуп агәыҳалалратә фонд Аԥсны аҿиара ауаажәларратә фонд Амшра ацхыраарала. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ҳкорреспондент Сырма Шәԥҳа Ҭела лыҽималдеит Ҭырқәтәыла еиҿкаау Аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа аиҳабы Аҭанур Аҟәызба. Уи иҟаиҵаз адныҳәалара шәыдаагалоит «Амш еикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ашьҭахь. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьа аҵанакуа амш бзиахоит, уахыла 18-25, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амш еикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ. Абзиара умаз, Аҭанур. Иахьа, ишудыруа еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ иамшуп. Ари абираҟ аԥсыуак дахьыҟазаалак ихы-игәаҟынӡа инаганы ныҳәак аҳасабала иазнеиуеит, избанзар иныҳәатә мшны иҳаԥхьаӡоит зегьы. Ҷыдала шәара, Ҭырқәтәыла инхо ҳадиаспора, абри амш шԥашәыдышәкыло, шәышԥазнеиуа, ишԥазгәашәҭо, ишәымоума аҭагылазаашьа, нас, сынтәа ныҳәак еиԥш амҩаԥгара? Ԥхьаҩыла шәызегьы асалам ду шәысҭауеит, Ҭырқәтәыла иҟоу сшьашьцәа рҿынтәы. Иахьатәи амш, ҳбаираҟ амш, аԥсуаа зегьы ишәыдысныҳәалауеит, ҳауаажәлар ирыдысныҳәалауеит. Ари ҳазҭагылоу ашықәсанӡагь есышықәса ари мҩаԥаҳгауан, аха сынтәатәи аҭагылазаашьаҿы амҩаԥгара ус ԥсыхәа ҳмамуӡеит, аидгылара, ауаа реизгарагьы цәгьа ирҭахӡам, ара аҳәынҭқар аганахьалагьы даара иақәшаҳаҭӡам. Ачымазаҩ аҿкы ус ишырҭаху еиԥш, иахьырҭаху аҿы иааргеит ҳәа ирхәыцӡом азын, ауаажәлар рыхьчаразын абас аизарақәа, ачарақәа, аԥсрақәа рзын аидгыларақәа ҟашәымҵан ҳәа убас аҳәара ҟарҵауеит аҳәынҭқар аганахьала. Убри абзоурыла сынтәа иаҳзыҟаҵаӡом, аха нас ари иҳамоу атехнологиа иахьатәи аҭагылазаашьаҿы ҳхы иаҳархәарцын, ҳалшарыла, иҳалшо арыла, убри ҳхы иаҳархәоит. Шәазҵаара аҭак шәысҭауазар, иахьа иаҳзымҩаԥгаӡом ари амш, аныҳәа амш. Еилкаауп, Аҭанур, иахьа Аԥсны инарҭбааны иазгәаҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, ҳҳәынҭқарра абираҟ амш. Нас шәара, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа, ҩнаҭацыԥхьаӡа, иара аусурҭа ҭыԥқәа рҟноума, иҟамзар ҟалап кәакьк аԥсуа бираҟ иҷыдоу аҭыԥ ахьаанамкыло. Убри шәара шәышԥазнеиуеи, нас, иҳамдыруеи, аԥсуа бираҟ ианықәны ҳажәлар ԥхьаҟа ҳәа аԥсра иазцон, ахақәиҭра ҳзааргеит, аиааира ҳзааргеит, иахьа иаҳхашәыршәыруеит ҳара ҳбираҟ. Убас еиԥш иара Ҭырқәтәыла аҳәаанырцә шәара аԥсуаа шәахьынхо, убри даараӡа шәазнеиуеит гәыла-ԥсыла, убри маҷк еиҭауҳәарц сҭахуп, аԥсуа бираҟ шәыҩнаҭаҿы иааннакыло аҭыԥ. Убас салацәажәар сҭахуп, абаираҟ ҳа ҳзыҳәан ламысуп, милаҭк ламысуп ҳәа ҳахәаԥшуеит ҳара. Уи азыҳәан абаираҟ ҳа ҳҿын Ҭырқәтәыла иқәынхауа ҳауаажәлар цәгьа пату зқәырҵауа материалқәоуп. Ԥсуа ҩнык аҟаӡам абаираҟ цқьа-цқьаӡа иуанҭаны, ҭыԥ ԥшӡак алхны иахьҵәахым, мамзаргьы усурҭак аҟаӡам иԥшӡаӡа иахьыкнаҳау, иахьгылам. Ҳара ҳзыҳәан абаираҟ милаҭк аламысуп, милаҭк аҭоурыхуп, амилаҭ рԥеиԥшуп, амилаҭ рыхдырроуп, амилаҭ рхақәиҭра символуп. Уи азыҳәан ҳа ҳаԥсеиҵкыс, ҳаԥсҭазаара еиҵкыс пату ақәаҳҵоит. Ҳа ҳкаҳар, ҳбаираҟ каҳажьӡам. Ҳа ҳԥсыр, ҳбаираҟ аҳәынҷы, анышә иалаҳарҟьашьӡам. Уи ҳа ҳзыҳәан шьала икәабо, ҳҭоурых дуӡӡа зегьы зну, убри иҳанаҳәо зегьы хьану символуп ҳәа ҳазызхәыцуа ҳбаираҟ. Уи азыҳәан абаираҟ Ҭырқәтәылатәи ахәаԥшра даара ҷыдалоуп, хазы хәыцшьак ала ҳахәаԥшуеит, ҳа зегьы ҳаҩнаҭаҿын ҳбаираҟқәа ауп, цқьаӡа иҟазарноуп, иуанҭаны иҟазарноуп, ҵҟа имкаҳарноуп, иҳаракны иҟазарноуп, иҟьашьымзарноуп, икәыкәымзарноуп. Абаираҟ иақәу пату, ажәлар ирықәу патууп, ҳхы иақәу патууп ҳәа иаҳхәыцуеит. Уи азыҳәан Ҭырқәтәыла абаираҟ ахәаԥшра, Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа рбаираҟ ахәаԥшра даара ҽакала иҟоуп ҳәа сҳәар алшара ҟалауеит, иашоуп. Иҭабуп, Аҭанур, идуӡӡаны ишәыдысныҳәалоит Аԥсны Аҳәынҭқарра абираҟ амш, даараӡа иҭабуп. Саргьы шәыдысныҳәалоит, ауаажәлар ирыдысныҳәалоит. Аԥсны саннеилак зны-зынла избоит абаираҟ иахьыкнаҳақәо. Убри уатәи ҳашьцәа ишахәаԥшуа сыздырӡом, аха ҳа ҳахәаԥшшьа маҷк салацәажәар сҭахуп. Атәым ҳәынҭқарраҿы, атәым дгьылаҿы иааӡаз, зыԥсадгьыл аҿы инеиз убри абаираҟ аҳәааҿы ишәыршәыруа ианибалак ихәыцуа игәы, игәалаҟазаашьа дшаҟалауа, сара даҽаӡәы еиликаап ҳәа схәыцуам, аиаша ҳәатәызар. Иахьабалак икнаҳазар сҭахуп. Иахьҳаракуӡоу, иахьҳаракӡоу ахыбрақәа иҳаракқәоу рхыхь, ашьхақәа ракәзааит, аҳәааҿы акәзааит, амшын аԥшаҳәаҿы акәзааит, иахьабалак ицқьашьқьаӡа, икәыкәымкәа, уи пату ақәҵаны икнаҳаны, пату ақәҵаны икныхтәуп. Убас маҷк ҳазааҭгылар ҳҭахуп, абаираҟ уԥсы здуҵо акоуп, узақәыԥсшьо акоуп. Ҳаԥсадгьыл аҭоурых дуӡӡаҿы убри аԥсадгьыл азын иазеиқәԥаз ҳаиҳабцәа, ҳҩызцәа, ҳҭоурых аҿынтәи аԥсуаа рызегьы рыламыс, рыҭоурых еидкыланы измоу асимволуп. Убри азын ҳбаираҟ пату ақәуп, ҳбаираҟ Анцәа имижьааит, уи ҳа иаҳбартәы разҟыс иаҳмамуааит, ҳа ҳаԥсы ҭаны, ҳаиқәханы, ԥсуак иԥсы ҭаны, деиқәханы даанхацыԥхьаӡа, убри абаираҟ ишәыршәыруа, ишахәҭаау ала, иахьахәҭаау аҭыԥ оуаны иҟалашт ҳәа сгәыӷуеит, сныҳәоит, убриоуп ҳаззеиқәԥауа. Ҳа абас ихысықәшәар сҭахуп сыжәлақәа, ирыдысныҳәалоит ҳауаажәлар иахьатәи амш. Иҭабуп, нагӡара ақәзааит ҳаԥсуа бираҟ. Иҭабуп.